recycling komputer. Oke, kita lihat apa yang ada di dalamnya ya. Ini ya. Baiklah, ini adalah recycling komputer ya. Recycling komputer Bryton Rider 310 ya. Informasinya ini fasilitasnya sangat lengkap sekali nih, dengan harga yang worth it to buy. Tidak ada GPS, sudah ada GPS, kemudian anti air Acc 7, baterai life 36 jam ya. Fit diberikan aplikasi Bluetooth dan Strava Auto, sinkron ke Strava, cukup function ya. Ya, sangat lengkap. Bryton Rider. Oke, kita lihat dalamnya. Langsung ini kita buka. Ini dia, jadi dapat GPS Bryton ya, dapat GPS, ya mantap sekali nih. Dan informasinya dari kawan-kawan juga ini sangat awet ya, sangat awet sekali. Kemudian dapat apa lagi nih, kabelnya ya untuk cas. Untuk dudukan di sepeda ya. Dan buku panduan dan garansi. Bryton Rider ya, dengan logbook dan garansinya. Ini di dalam box yang worth it to buy. Ada GPS, GPS, charger, kabelnya aja menggunakan Bryton Rider 310 ya. Ini tipe 310 nih sudah cukup lengkap ya bagi pesepeda yang ingin merekam ya, tracking kegiatannya. Oke, ini dia, sangat mantap. Teman-teman bisa cari di e-commerce ya, banyak, tinggal dicari saja dengan harga yang mumpuni, sekitaran kurang lebih 1 juta lah. Bisa sangat mantap sekali. Oke, coba kita nyalakan. Oke, sudah ada baterainya lebih lembut. Chargernya ini belum saya cas, coba kita nyalakan dulu. Oh, bisa. Oke, bagian yang kita coba dulu. Baik, terus kita nyalakan, langsung suruh milih
bahasa ya. Ya, ini bisa kita pencet ini. Saya kira touchscreen, ternyata belum. Dia ada banyak bahasanya nih ya. Inggris, Jerman, Prancis, Itali, ya, Belanda. Tapi tidak ada bahasa Indonesia. Jadi sekarang kita tes pakai Inggris saja guys. Inggris kita oke. Kita pilih yes. Oke. Unit, karena kita di Indonesia dan saya biasa pakai kilometer dan kilogram, saya pilih ini. India, Bryton Rider. Oke, jadi ini sudah siap dipakai. Kita taruh di speedometer ya. Seperti fungsi speedometer di sepeda kita. Ini selain merekam ini ya, kilometer, kecepatan dan juga jarak, altitude, kemudian ini bisa kita gunakan dengan sensor ya, sensor Cannon atau CAD, biasanya kita sebut Cannon, dan juga heart rate atau sensor ini detak jantung. Cuman kita harus beli sensornya dulu untuk tambahan. Oke, coba kita lihat. Jadi ini harus di luar ya untuk akurasi satelitnya. Berhubung di dalam ruangan, jadi kita lihat. Ini ada cycling, train test, setting. Ya. Ini kalau untuk sensor tambahan bisa diklik. Ya, ini bisa setting dulu. Biar cepat. Tinggi saya itu 170. Berat 70. Maksimum heart rate-nya 190 dia. Sorry. Maksimum saya berapa ya? Intinya 180 kalau nggak salah, harus kita hitung dulu. Oke. Ya, ini harus kita isi sesuai sepeda kita ya. Oke, kita balik dulu. Cycling. Nah, ini waktunya sudah langsung menunjukkan ya, otomatis nih 170. Ini bisa dicek. Kalau sudah ada yang kita record, nah, ini udah dapat GPS ya.
kecepatan, kemudian altitude gain ya, naik turunnya, kemudian sudah berapa jauh kita berkendara bersepeda. Kalau ingin tambahan sensor, kita setting di sini. Untuk konektivitasnya, ini bisa heart rate, speed, cadence, speed atau cadence, dan juga power. Ya, ini dia. Sekilas nanti saat kita coba di sepeda, kita lihat hasilnya seperti apa. Bryton Rider 310. Silahkan bagi yang peminat ini ya, untuk recording olahraga kita terutama bersepeda, Bryton Rider sudah sangat bagus, worth it to buy daripada merek mahal lainnya. Ini bagus sekali, desainnya oke. Ini banyak aksesoris juga bisa dicari di online. Oke, baiklah, sementara itu unboxing kali ini. Terima kasih sudah menonton channel kami. Jangan lupa ya untuk subscribe dan sebarkan video ini kepada teman-teman kalian. Terima kasih.